Tere jälle, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt Revit tarkvaras olevat alternatiivset energeetilise mudeli arvutust. Miks ma ütlen alternatiivset on seetõttu, et varasemalt olen ma juba käsitlenud ühte võimalust, kuidas siis energeetilist arvutust Revitis teostada. Nimelt oli see Analyze paani pealt ja Heating and Cooling Loads. Sellisel juhul me kaasasime hoone komponentidest nii nimetatud ruumobjektid, nii et meie terviklik hoone oli jagatud ruumobjektideks. Nüüd aga vaatame mõneti lihtsamat varianti, aga lihtsamat siis selles tähenduses jällegi, et seda mudelit me saame kasutada väga disaini algstaadiumis, et saada aimu, milline võiks olla see energiajälg, kui see disain selliselt läbi viia. Ja saame siis ka vastu võtta otsuseid, mida võiks muuta, et parandada seda energiajälge. Mul on avatud siin üks mudel ja kui ma vaatan seda nüüd 3D-s, siis tegelikkuses sellesse mudelisse on laetud lihtsad 2D-joonised. Ja pööratud nad ruumi selliselt, et tekiks siis hoone maht. Nüüd selle kontseptsioon energiaarvutuse läbiviimiseks on meil vaja kõigest tahkkehasid, mitte siis ehituskomponente, aga tahkkehasid. Need tahkkeha töövahendid me leiame Massing and Sight ribapaani pealt. Selleks, et nüüd esitada mitmekorruselise hoone tahkkeha, ma lähen pealt vaatesse, kasutades projekti brauseri vastavaid vaateid ja seejärel kasutan riba pealt töövahendid In Place Mass ja soovin näha tahkkeha objekti Close. Jätan selle vaikimise nimetuse, mass 1, okei. Okay. Ja seejärel on mul üleval olemas töövahendi, kus siis draw sektsioonist ma võtan line töövahendi, seejärel options bar riba peal, kontrollin, et sisse oleks lülitatud chain ja nüüd hakkan järgima hoone välisperimeetrit. Ma ei pea olema siin nüüd piinlikult täpne, sellepärast, et hiljem on võimalik seda perimeetrit ka redigeerida, aga jah, järgin hoone välisperimeetrit, milles siis lähtub meie hilisem tahkkeha. Nüüd paremasse serva, alla nurka ja ühendan kokku, et tekiks kinnine perimeeter. Nüüd kui perimeeter on olemas, siis ma valin selle perimeetri uuesti ja riba peal on Create Form. Teen selle hüpikmenüüst lahti ja võtan siit Solid Form. Seejärel võin klikkida Finish Mass. Nüüd ma vaatan enda mudelit näiteks mõnest ristprojektsioon vaatest, elevation sektsioonist ja ma mõistagi näen seda, et minu tahkkeha on hetkel vaikimisi kõrgusega, nii et ma pean selle tirima siis lähtuvalt enda hoone korruse tasapindadest. Nüüd võin minna uuesti näiteks 3D vaatesse ja mul on olemas siin 3D keha. Selleks, et pilt oleks selgem, võin ma siis alusgraafika välja lülitada. Selleks ma lähen näiteks view paanile, võtan visibility graphics ja nüüd omakorda viimane paan Revit Links, võtan siit Linux ära arhitektuur.rvt, apply ja seejärel OK. See on minu hoonet kui tervikut esitav tahkkeha. Nüüd loomulikult ma tahan selle jagada ka korrusteks, selleks ma valin selle tahkkeha ja ülevalt riba pealt leian töövahendi Mass Flows. See nüüd arvestab siis minu korruse tasapindasid selles projektis ja igat korruse tasapinda järgides ma jagan siis selle mitmeks tükiks OK. Nüüd järgmine samm olekski liikuda juba analüüsi seadete juurde ja selleks ma lähen nüüd paanile Analyze ja selle paani lõpuosas ma näen sektsiooni Energy Analysis. Neid töövahendeid saab nüüd kasutada vaid juhul, kui sul on kehtiv subscription leping ja eeldab see siis ka seda, et sa oled sisse loginud enda logi andmetega. Nii et siit ülealt paremast nurgast saad sa siis sisse logida. Tegemist on veebiteenusega. Ehk siis arvutus teostatakse Autodeski veebiserveris ja seejärel näed ka tulemusi veebiserveri vahendusel. Esimene asi, mis me peaksime tegema on, me klikime siin Energy Analysis paanil Enable Energy Model. Kui see nupp sisse lülitada, siis tekib meil selline visuaalne pilt meie hoonest ja selle hoone juures kasutatakse siis parameetreid, mille me oleme seadistanud Energy Settings nupu alt. Kui ma klikin Energy Settings, avatakse lisadialoog. Selles lisadialoogis on neli sektsiooni. On Common, on Detailed Model, on Energy Model ja on Energy Model Building Services. Tähelepanu tuleb juhtida siis siin sellele, et kui me kasutame kontseptsioon energeetilist arvutust, siis Detailed Model sektsioon ei ole meile oluline. See on oluline siis, kui me kasutame just nimelt Heating and Cooling Loads töövahendit. Seega, esmalt keskendumegi Energy Model sektsioonile, kus me saame siis paika panna põhiseaded. Ja käime need ükshaaval kiirelt läbi. Co-offset parameeter määrab siis selle, et kui kaugel meie hoone välisperimeetrist, vaadates siis hoone sisse poole, asub selline hoone osa, mis ei ole mõjutatud akendest, ehk siis soojuskiir, kus sinna ei jõua.
Ja seda võib vaadata siis distantsina hoone välisperimeetrist. Ja joonistub siis selline perimeeter siia sisse. Nüüd lisaks sellele on võimalik arvutuses arvestada ka ilma kaartega. Divide perimeter zones, siin on hetkel ta vaikimisi tähistatud linnukesega. Kui see linnuk ära võtta, siis kaovad ära siit need diagonaaljooned, mis siis jagavad meie hoone ilma kaarteks. Et arvestada siis erinevate soojusjahutuskoormustega. Nüüd Conceptual Constructions, klikides nupul Edit, siis siin on mul võimalik määrata välisseintele, siseseintele, aga ka katusele, vahelae komponendile, põrandale ja nii edasi, konstruktsiooni tüüp. Ja seda konstruktsiooni tüüpi saab siis valida siit eeldefineeritud hüpikmenüüst. Meil ei ole võimalik seda redigeerida. Samas on siit leitavad sellised põhikonstruktsiooni tüübid, mis siis on mõeldud soojamatesse kliimadesse ja külmematesse kliimadesse. Lisainfot võib leida ka help-failist. Kui ma teen korra brauseri lahti, siis siin on mul kuvatud näiteks välisseinte tüübid ja ma näen siis, millist R-väärtust näiteks erinevad seinatüübid kasutavad. Vaikimisi on valitud typical mild, mille me jätame ka hetkel paika, hiljem võime teha siis mõningad muudatused. Nii et ma ei hakka hetkel siin neid redigeerima, klikin OK. Rõhutada tuleb siin seda, et kuna meil reaalseid seina komponente siin ei eksisteeri, siis me peame kasutama kontseptsioon konstruktsiooni valikuid. Nüüd target percentage glazing tähendab seda, et kui palju hoone fassaadist on klaaspinnal. Mõistagi, mida suurem see on, seda suuremad aknapinnad hakkavad ka tekkima siia hoone välisperimeetrile. Ja nad on siis siin ühtlaselt jaotatud. Lisaks sellele on target sill height, mis siis näitab meile aknalaua kõrgust, kui kõrgelt siis see ava algab. Sõltuvalt hoone tüübist on sellised tüüp väärtused, mida võib siin siis kasutada. Glazing is shaded võimaldab meil linnukesega määrata, kas kasutatakse ka nii-öelda päikesevarje. Me näeme seda hetke pärast, kui ma siit dialoogist välja lähen, et kui see linnukesega tähistada, siis tekib ka selline visuaalne komponent. Selle asemel ma võin luua ka 3D kehad, mis siis demonstreerivad või esitavad neid päikesevarje. Shade depth määrab ära meil siis millimeetrites selle ulatuse, kui palju see eendub akna üleservast. Ja lisaks sellele on võimalik määrata ka katuseaknaid. Protsent siis jällegi katuse osast, kui palju on katuseaknaid seal. No ma panen näiteks 10%. Kui siia määrata nüüd suurem kui 0 väärtus, siis ma saan omakorda määrata ka katuseakna laiuse pikkuse. No näiteks panen siia ümmarguse numbri 1 meeter. Nüüd ma lähen korraks siit dialoogist välja, et näidata, millist efekti omavad need tehtud muudatused. Klikin OK ja ma näen, et minu energiamudel omandab nüüd katuseaknad ja lisaks sellele on siin näha ka visuaalselt siis päikesevarjud. Nii et seda tähendust omabki siis Enable Energy Model, et sõltuvalt seadetest hakatakse redigeerima hoone, no ütleme siis välimust, et kuvada pilt sellest, millisest hoonest me hetkel räägime. Lähen tagasi Energy Settings dialoogi ja seejärel viimases sektsioonis Energy Model Building Services saan ma määrata näiteks hoone töörežiimi, Operating Schedule. Saan siis määrata, milline on see töögraafik, millal on seal inimesed sees. Lisaks sellel on mul võimalik määrata ka HVAC system, ehk siis kütte ventilatsioonisüsteem. Jällegi, see siin on eeldefineeritud nimekiri ja lisainfot, milliseid seadmeid nüüd see konkreetne valik kaasab endas, leiab jällegi help failist. HVAC systems, vaikimisi on siis mul valitud central valve, HV heat, nii et siin on ka märgitud osade seadmete efektiivsused. Teen selle akna väikseks uuesti. Ja lisaks on võimalik ka sihestada õhuvahetuse andmed, auto air information, klikides nupul edit. Saan ma siis määrata erinevat moodi õhuvahetus vajaduse, näiteks auto air per person või siis auto air per area pindala kohta või siis omakorda mitu korda õhk peab vahetuma tunni jooksul. Nüüd juhul, kui ma panen kõik need kolm väärtus siia ja sihestan ka arvulise väärtuse siia, siis arvutusmoodul võtab nendest kõige kehvem olukorda. Hetkel ma neid see sisse lülit, aga näiteks võiks panna auto air per person näiteks 7 liitrit sekundis. Klikin OK. Ja jääb üle veel vaadata ülemine sektsioon, kus on meil common. Building type on siin hetkel meil office, aga on võimalik siis jällegi valida siit eeldefineeritud hoone tüübid. Neid on võimalik ise juurde tekitada, me kohe vaatame ka, mida see tähendab. Seejärel location, kus ma saan määrata asukoha ja asukohas sõltuvalt siis tulevad ka meteoroloogilised andmed. No näiteks kui ma trükkin siia project address, panen Tallinn, siis punane ja hoone ikooni omav
Sümbol tähistab meie projekti asukohta ja võin seda siis siin nihutada sellistesse koordinaatidesse, nagu ka tegelikult paikneb. Ja lähtuvalt projekti asukohast näidatakse meile ka kõige lähemal olevaid ilmajaamasid või ilmajaama andmeid. Ja mul on võimalik siis valida endale meelepärane. Oranžiga näidatakse siis seda varianti, mis hetkel on valitud. Aga võin klikkida siin ja see ümber vahetada. Ja ma näen siin vasakus tulbas ka siis kaugust projekti asukohast, ilmajaama ja siis hoone vahel. Lisaks sellele on mul võimalik määrata ka või siis kontrollida lisaparameetr, mis puudutab meteoroloogilise andmeid, näiteks Wetterplani pealt. Siin siis kasutatakse hetkel ilmajaama andmeid, aga ma võtan Linuxi eest ära, saan need ükshaaval sisse trükkida. On võimalik määrata ka disaini temperatuur alumises sektsioonis ja ka pilvisuse aste, mis on väärtus 0-st 2-ni, clearness number ja paanile site. Ma saan lihtsalt luua erinevaid projekti asukohtasid nii, et on mul lihtsam erinevaid olukordasid läbi arvutada, et ei pea kogu aeg neid muudatusi uuesti tegema. Klikin seejärel OK. Saan määrata ka siis hoone paiknemise maapinna suhtes, et siis ground plane on meil seotud omakorda esimese korruse tasapinnaga, entry level tasapinnaga ja paar sõnaga siis veel hoone tüübist, building type. Nüüd selleks, et ma näeksin, mis infot see hoone tüüp kaasab, ma pean sellest dialogist väljuma. Okei, seejärel lähen paanile manage ja map settings nupu alt leian ma building space type settings. Avaneb lisa dialog, kus ma näen siis enda hetkepoolt valitud hoone tüüpi ka, milleks on siis office. Ja ma näen, et terve rida parameetrid kaasatakse siis puhtalt hoone tüübi valikuga. Ja seda kõike on mul võimalik ise muuta või ka siis lisada erinevaid hoone tüüpe, mis on loomulikult soovitatav, et mitte siis redigeerida olemasolevaid. Ja iga hoone tüüp siis kaasab ühelt poolt infot inimeste arvu kohta, näiteks siis sõltuvalt hoone ruutmeetrite arvust, lisaks ka erinevad koormused, mida siis kasutatakse energiaarvutuse juures, lisaks ka infot, mis moodi on hoone hõivatud ja seda kõike on võimalik siin muuta, juhul kui tegemist on näiteks mingi lisagraafikuga, siis on võimalik ka seda lisagraafiku definitsiooni muuta. Klikin cancel. Ja ka sellest dialoogist cancel. Nüüd, kus kõik parameetrid on seadistatud, on mul võimalik siis teostada arvutus ja selleks ma klikin nupul Run Energy Simulation. Veel kord see arvutus käib Autodeski serveris, selleks saadetakse siis vajalikud andmed, et see arvutus teostada ja ma panen nimetuse näiteks Tallinn ja seejärel continue. Need arvutused salvestatakse ka siis selles veebiserveri keskkonnas, et hiljem siis omakorda võrrelda erinevaid arvutusi. Positiivne pool selle juures on veel see, et peale andmete saatmist ma saan projektiga edasi tegeleda. No näiteks lähen Energy Settings, dialoogi ja mul on ära asukoha. Oletame, et see hoone ei ole mitte siis Tallinna piirkonnas, aga võib-olla hoopis Tartu piirkonnas. Tirin selle hoone ikooni Tartu lähedale. Jällegi valitakse automaatselt üks lähemal olev ilmajaam, aga võin siis seda vajadusel muuta. Hetkel ma seda ei tee, klikin OK, siit dialoogist ka OK ja võin klikkida taas jällegi nupul Run Energy Simulation. Jällegi tuleb ette dialoog, kus ma saan panna nimetuse, näiteks Tartu. Siin all paremas nurgas ma näen, et esimene arvutus jõudis lõpule, continue, ja käivitatakse juba uute andmetega uus arvutus. Selliselt ma saan teostada väga mitmeid erinevaid arvutusi, näiteks kaasates muu hulgas siis erinev arv või protsent katuseaknaid, lisaks ka fassaadi kaetavus klaaspindade lõikes või miks mitte ka muuta Energy Settings dialoogis Conceptual Constructions edit nupuvalt konstruktsiooni tüüpi. Näiteks võtan siit nüüd kõige parema U-väärtusega välisseina konstruktsiooni High Insulation. Okei. Ütlen jälle Run Energy Simulation, koordinaat jäi Tartu lähedale hetkel ja panen Tartu. See U-väärtus on keskmiselt selle väliskonstruktsiooni juures 0.22, eelnevalt kontrollitud, arvutatud, panen continue. Teine arvutus, ma näen siin ka jällegi teavitust, et jõudis samuti lõpule ja see on siis kolmas arvutus. Andmed saadetakse jällegi veebiserverisse, nii et ma pean omama internetiühendust ja arvutus ise selles mõttes enam ei koorma minu enda arvutit, vaid see toimetatakse puhtalt pilves. Ja mul on võimalik ka näha siis, mis järgus minu arvutused on. Klikides nupul Results and Compare. Avatakse lisa dialog ja selles dialogis ma näen siis vasakus sektsioonis enda tehtud arvutusi. Ma näen seda, et siia tekitatakse erinevad kataloogid, juhul kui parameetrid on muudetud. On siis Massing 3 minul siin hetkel ja Massing 4 ja ka protsenti, kui kaugel arvutus on jõudnud.
Ma näen, et nüüd on minu kolm arvutust tehtud. Mul on võimalik nüüd vaadata üksiti ühe arvutuse tulemusi või siis kohe võtta kontraklahviga näiteks siin kaks erinevat varianti. Võtsin selle sama hoone erinevas piirkonnas ja klikin siin üleval riba peal nüüd compare. Ja seejärel näen ma erinevaid energeetilise arvutuse tulemusi paiknemise lõikes. Nii energiakasutuse koha pealt kui ka siis lähteparameetreid, mida siis loetakse ilmajaama andmetest. Ma näen siin, et minimaalne välisõhutemperatuur on Tartu piirkonnas madalam kui näiteks Tallinna piirkonnas ja seetõttu võib eeldada, et sama hoone konstruktsiooni juures ja ka ilmakaare lõikes meie energiakasutus on Tartu piirkonnas suurem. Nii et erinevad graafikud ja seda infot on võimalik siis nüüd omakorda printida PDF-faili eksportkäsuga. Panen näiteks nimetuse hoone arvutus save. Ja lisaks sellele ma võin ka võrrelda siis näiteks energiaarvutust nüüd juhul, kui kasutan erinevaid konstruktsioone. Jällegi valin need arvutused compare ja seejärel näen tulemust erinevate parameetrite lõikes. Mõistagi siis konstruktsioon, kus mul on parem uu väärtus välisseintel, on ka efektiivsem energiakasutuse lõikes, sest teisi parameetrid me ju ei muutnud. Ja need arvutused jäävad siis siia keskkonda alles, nii et me saame seda vaadata ka edaspidi, kuniks me ei ole siis seda ära kustutanud delete nupuga. Sulgen dialoogi ja sellega ma lõpetan ka antud videoseeria, mis siis käsitles üsna lihtsasti ja üsna algstaadiumis teostavat energeetilist arvutust, kus me vajame sisuliselt ainult tahkkeha, mis määrab ära meie hoone mahu. Selles mudelis võivad eksisteerida siis ka veel lisaks kolmandad objektid, mis mõjutavad energeetilist arvutust, näiteks olemasolevad hooned ja mul on võimalik redigeerida muuta erinevaid parameetreid hoone konstruktsioonist kuni selleni, kui suur protsent hoone fassaadist on näiteks kaetud klaaspindadega. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.